Wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zu enger neier Ausgab vun Televisioun Steesel. Den Ufank an eiser heuteger Emissioun maa mer an der Galerie am Duerf. Ech hunn ëmmer gär gemoolt an wéi ech opgehalen hu mat schaffen, dat war 2006, du hunn ech ugefaang ze molen. Mäin éischte Wee war op d'Summerakademie an do hunn ech viru gefuer. Ech war beim Steinhäuser am Beaux-Arts an dunn dono op zu Hollerech op Art Contemporain beim Här Här Tosello. Zwëschenduerch ginn ech op Tréier op d'Konschtakademie. Ech mole gäre Mënschen, ech hu gäre Beweegung a menge Biller an Faarf. Dat kënnt natierlech ëmmer do drop u wéi meng Stëmmung ass, awer ech mole gär Mënschen, déi sech beweegen, déi danzen an ech inspiréiere mech och do ëmmer. Ma ech si frou, dass ech hei kann ausstellen, hei zu Steesel. Et ass ganz flott an der Galerie hei a mer haten och e ganzen häerzlechen Empfang hei. Zu menger Konscht, Ech molen säit ech jonk sinn, säit 16, 17 Jor. Ëmmer erëm Acryl zeechnen, och aner sou Konscht, handwierklech Saachen hunn ech gemeet. An déi lescht 10 Joer awer méi intensiv Acryl an zeechnen. Wéi der gesitt wat hei hänkt, dat kënnt den Ament derbäi eraus. Ech molen zimlech spontan, wat ech grad Loscht hunn, dat kënnt an dat gëtt op d'Toile bruet, zimlech intuitiv an dann konstruieren ech mäi Bild bis et dann e Bild ass, sou wéi se hei hänken. Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Artistinnen, Dir Dammen an Dir Hären, ech begréissen Iech alleguer ganz häerzlech hei an eiser Galerie. Zwou Kënschtlerinnen, déi hir rezent Wierker wëllen dem Public presentéieren, hu mir haut hei dëse Weekend an och nach deen nächste Weekend an der Galerie. Mir hunn 240 Leit, jo, a mir hunn. Am Ganze 600 Fësch. Mir verkafen esou vill Fësch nach dobaussen. An elo, jo, hunn mer eng schéin Tombola hei. Du gesäis, eng Ouschtertombola. Schonn 40 Joer ass dat scho mat de Fësch, Fësch verkaf. Mee hei an der Hal ass elo, mengen, 22 Mol gewiescht. Wéi all Joer huet de Syndicat d'Initiative sech agesat fir eng éischt Meefeier ze maachen. Och dëst Joer um Virowend vum éischte Mee ass de Meekranz op deene verschiddene Plazen opgehaange ginn. Dat an Zesummenhang mat engem Cortège duerch d'Duerf. Deen aneren Dag dann huet d'Musek traditionell de Meekranz beim Buergermeeschter zu Heeschdref deposéiert. Hei sinn d'Biller vum éischte Mee 2015. Madame Presidentin, léif Musikantinnen, léif Musikanten, de Chef ass och derbäi, dat ass wierklech ganz wichteg och an och sympathesch. Et ass, mir mengen, mir wieren eréischt hei gewiescht, et ass schonn erëm nees Joer eriwwer an Dir hutt erëm drop gehale fir déi al Traditioun, déi eng Kéier agefouert ginn ass, fir déi weider ze ënnersträichen. Dir hutt en ganz schwéiere Weekend gëscht Owend schonn ënnert deene Wiederkonditiounen, déi net déi bescht waren, am Kader vun deene sportlechen Evenementer virum laange Weekend, waart Dir awer aktiv an Dir hutt och zu Steesel erëm eng Kéier als Harmonie déi Traditioun vum éischte Mee musikalesch encadréiert a beräichert. Duerfir villmools Merci. Villmools Merci och fir erëm eng, dass Der haut heihinner komm sidd, fir de Meekranz hei opzehänken. Dir waart de Muere schonn erëm nees fréi am Bësch mat Ärer Presidentin, mat Ärem Comité, mat de Musikanten a Musikanten, déi och schonn haut de Muere mussen Asaz weisen an och op der um fir aktiv ze sinn. Duerfir villmools Merci an ech géing och Iech fir déi zukünfteg Manifestatioune vun der Harmonie vill Succès wënschen, um musikalesche Plang, och um Gesellschaft um Gesellschaftsplang, fir méi geselleg Manifestatiounen ze maachen. Vill Succès duerfir a fir haut danke Merci, e schéinen Dag, e schéine Weekend a gi mer elo e Patt zesummen huelen. Merci. kee Krimi dës Kéier, nee, et ass e Fantasy-Roman, zesumme geschriwwe mat sengem Fils. D'Monique Feltgen, Lo no enger Paus vu bal zwee Joer hu mir et erëmgesinn an der Galerie am Duerf, wou hatt säin neit Buch, wat et zesumme mat sengem Fils wéi gesot geschriwwen huet, virgestallt huet. Hei de klenge Reportage. Also eigentlech war dat ni geplangt, dass dat iwwerhaapt soll e Buch ginn. Ass am Fong geholl gewiescht fir mäi Jong ze beschäftegen. Mir hunn 2008 an der Vakanz am Wantersport dann owes op der Kummer gesiess an hien hat säi Gameboy an e wollt ëmmer nëmmen elektresch an ech, weess de wat, komm lo schreiwe mir mol eng Geschicht. An dunn hu mir dann ugefaangen, sou kleng Männercher huet hie mir gemoolt an dann huet hien hinnen Nimm ginn an dann hu mer drënner geschriwwen, wat se konnten an esou. A mir hunn dat dunn net nëmmen an där Vakanz, mee och an de Vakanzen dono weidergefouert. An op eemol hate mer esou vill, datt ech geduecht hunn, Lo schreifs de mol eng ganz Geschicht. An sot ech, Weess du wat, komm mir maachen e Buch. Oh, an de Massimo war begeeschtert an ech hat geduecht, mir maachen e Buch, mee datt dat enker publizéiert gëtt, dat hätt ech net gegleeft, ebe well et jo och eppes ass, wat elo hei zu Lëtzebuerg elo net esou, wéi soll ech soen, nach net esou vill ass, wéi wa mer elo an d'Ausland gi Fantasy-Romaner. An jo, Bon, mir hu geschriwwen a geschriwwen. De Massimo huet mir mat sengen Ideeën ëmmer erëm zur Säit gestanen. Ech hunn am Fong geholl just op Pabeier bruet, wat hee gesot huet. An dann hu mer déi verschidden Aventuren entwéckelt an alles. An op eemol war d'Buch fäerdeg. An dunn hunn ech dann menge Frëndinnen et gi fir ze liesen, déi éischt emol. An dann, jo, dat ass awer flott dat doten. An dann hunn ech nach ee gefrot an nach een. An du hunn ech mech getraut, bei Saint-Paul eranzeginn. An ech war am Fong geholl net méi wéi iwwerrascht, wéi se gesot hu si géingen et maachen. Dat war och d'Idee vu Saint-Paul. Si hunn dunn d'Lydie Develter gefrot, wat och bei hinne schafft, wat awer eng Kënschtlerin ass a scho vill Bicher gemoolt huet, ob hatt wëllt de Cover maachen an dann eventuell och e puer Skizze fir dran, fir et e bëssen opzelockeren. Dat hunn ech natierlech och super fonnt an et sinn effektiv eng eng hallef Dosen oder siwe Skizze sinn dran, déi dann d'Geschicht e bëssen dokumentéieren. Am Fong geholl hu verschidde Wiesen, net all, Doduerch si se lieweg ginn a verschiddener kann ee sech awer nach selwer virstellen. Eise leschte Beitrag fir haut féiert eis op Steesel an d'Kierch. Anlässlech der Befreiung viru 70 Joer vum Naziregime kucke mir elo en Ausschnëtt aus dem Concert de Libération. Ob een nach drun denkt? Besonnesch een ass et, deen näischt vergësst, 't ass de Kalenner, deen d'Joren zielt. A wann e Wanter gëtt, kréien och d'Méint méi Zäit fir nozedenken. Dobausse raumt de Wand am Laf, geschwënn fält an de Stuffen dat lescht Kalennerblat a mer sti viru Chrëschtdag. Chrëschtdag deemools am Keller. Déi dee Chrëschtdag erlieft hunn, schwätze sielen dervun. Wat driwwer geschriwwe steet, gëtt net genuch gelies. Duerfir misst een sech setzen, sech selwer sinn, an da kéint een dobaussen eppes verpassen. Haut kann een d'Nues erausstrecken, ouni dat et ëm d'Dier kraacht. Deemools gouf sech am Gromperelach verkroch an dat Verwëlleft mat den Hänn gestäipt. Weess een nach wéi et ugung an sollt keen Enn kréien. Mer krute knapps 100 Joer Lëtzebuerg ze feieren an der Rumm vum klenge Schung. Gär hu mer mam Lentz gesong a konnten net gleewen, datt dee Kréich eis geschwë geholl géif. Dräi Fuerwen hu laanscht d'Feld gebléit, dräi Blummen, rout, wäiss, blo. A jiddereen huet sech drageknéit, trotz Schrompel, Méi a Plo. An 't war der dach eng glécklech Zäit, an 't mouch all Dag e Schratt méi wäit. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech wëll Iech dorunner erënneren, dass Dir Televisioun Steesel kënnt um Internet kucken op www.steinsel.lu. Des Weiteren op Ärer Televisioun, am, wann Der d'Eltrona hutt, am Bouquet vun der Eltrona, Televisioun Steesel. An natierlech op Doc, wou Der d'Ausstralungszäiten an der geschriwwener Press kënnt noliesen, am Télécran, Télérevue souwéi och am Lëtzebuerger Wort. Fir haut soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.